Viewers, Global Window aji Iralibil village te ahina ase. The Nagaland Garo Tribal Council organize Wangala Mini Hornbill Tribal Festival 2025. Aji day 21st aro kali day 22nd tok 2 din karne tahan tu rakhi ase. Etu tu organize kurishe by the Nagaland Tourism, Government of Nagaland. Enika nishina aji 10 baji pra shuru kuribole ase aro special guest ase Dr. Tinu Chungshichang, Deputy Commissioner Dimapur, aro guest of honor ase Shri S.K. Kemprai, President, Association of the Indigenous Minority Tribes of Nagaland. Ahibi, etu laga opor te ami khan details pra sai sabo. I, on behalf of NGTC, would like to welcome each and everyone in this joyous and auspicious occasion, Wangala Mini Hornbill Festival of 2025, the biggest Thanksgiving post-harvest of the Garos. This Wangala is also known as the Thanksgiving to Misi Saljong, the Son of God, who provide mankind nature's bounties and ensure that the prosperity is honored. Today is the day we thank him for successful harvest. To move on to the program sequence, now I give time to hand over the program to Jasper R. Marak, GS of NGTC. Happy Wangala. Happy and blessed Wangala. Sob ke bi a warm and very vibrant welcome to everyone present here. The Wangala festival is a lively post-harvest celebration that showcases the rich cultural heritage of our Garo tribe. This festival is celebrated annually in honor of Misi Saljong, the sun god, the deity of fertility, also known as Fatigapa Rarongapa, the great giver. The meaning of Fatigapa Rarongapa is meaning the great giver, and it marks the end of the agricultural season. Itu mohan Wangala festival to hoile to ami khan laga sob kheti khan ko khotom kuri kena, post harvest kuri kena mohan itu khotom hoi kena jo khushi pai kena celebrate kura laga ekta ase. Itu ekta ase. Aru tu Wangala festival to ene merely ekta festival nohoi, hoile bi itu tu ekta mohan laga unity, mohan laga khushi, Moikhan etu unique identity of Garos khan etu preserve kura laga ekta festival etu ase koi kena moikhan janibole pare. Aro culture tu ki ase koile tu, culture is the soul of our society. It reflects who we are, where we come from, and the values we hold dear. Moi time dibole mon jai thaka tu Garo Mothers Eralibil khan ke time di ase, takhan ahi kena etu moikhan ke Wangala theme song tu lead kuri kena loi kena jabole karne takhan ke eta time di ase. Wishing you all a blessed and a very happy Wangala. Let us look to God in prayer. Dear God, our Heavenly Father, the creator and sustainer of our life, we come before you with hearts full of gratitude as we gather to celebrate the Wangala festival. We place this celebration, this Wangala celebration, in your hands. Let thanksgiving overflow, let unity strengthen us, and let your peace lead us forward. In Jesus' precious and mighty name we say this prayer. Amen. It is my profound honor and privilege to extend a warm and respectful welcome to each one of you to the inaugural day of the Wangala Mini Hornbill Tribal Festival 2025. Today, we gather not merely for a celebration, but to reframe our shared identity, cultural pride, and the traditional that have sustained the Garo community through generation. We are deeply honored by the gracious presence of our special guest, Dr. Tinujong Sichang, whose support and encouragement greatly enrich these occasions. We are equally privileged to welcome our guest of honor, Shri S.K. Kemprai, whose dedicated effort toward indigenous communities continue to inspire us all. This festival stands as a vibrant testament to our unity, resilience, and cultural heritage. Through our dance, songs, ritual, and collective participations, we honor our ancestors and strengthen the bond that hold our community together. On behalf of the Nagaland Garo Tribal Council and the host community of Eralibil village, I welcome everyone present and express heartfelt appreciations for your participations. May today's program be meaningful, joyful, and a celebration of this spirit that defines us. Thank you, and once again, a warm welcome to all. Methela. I, on behalf of DDCF and also on behalf of Western Sumi Hoho, bring greetings, Wangala greetings to all our Garo brothers and sisters. Ami khan laga custom, traditional, cultural to upheld kuribo lage koina koi thaka tu, this is the, itu ase. Ami khan la festival, ami khan la culture, enika time pra he, ami khan ki ase, ami khan la identity manu ke show kuribo lage. Whether it's big or small, doesn't matter. Etu tu ami khan la identity ase, ami khan la great great grandfathers khan pra etu kuri kena ahise. To next generation lote loi jabole ami khan la duty ase. I appreciate our Garo brothers enika organize kuri kena. Not only Garo brothers, nohoile bi from different tribes, communities ke mati kena, tahan la identity, tahan la culture tu dekhai dia karne bishi thanks dia ase. Ami tu bishi kotha nakobo. I feel, moi eta ahi kena enika sa tu Wangala festival, post harvest festival. Are ami khan Naga manu nohoile bi tribal manu khan toh similarity ase naki? Because we Semas also, ami khan bi etu celebrate kore toh. Recently on 14 August, I mean, no, sorry, 14 November, Ahuna. Etu post harvest la festival ase toh ami khan bi. Na? Ami khan bi etu Isor pra moi khan ke bless kuri dia, whole year dukh kuri kena Isor pra din bhal, pani bhal di kena ami khan ke khabole etu dhan, vegetables, etu khan ekdum bhal pra blessing kuri dia toh. Etu kiman paise etu loi kena Isor ke thank you Lord for your blessing na, etu dekha laga ase toh. Ami khan bi etu Ahuna te etu same similar ase. Wangalani mungsongani rang ortho. Wangalako A·chikrang a·baoni mimisi akmano bilsikari bon·kamachi pakni jarango manironga. A·chik ma·gitcham pagitchamrang bebe ra·ani gitade a·bao ge·e game man·gipa jedake akkaru, e·ching, tama, ta·ring, mia, mi misi aro uandake gipin patigipa, rugalgipa mite misi saljongna on·chenggija cha·aode asimalja ine bebe ra·achimna. Basakoba on·chenggija cha·aode snare chika, chupu sua, mangguak chika ine bebe ra·achimna. Wangala A·chik jatni mingsongbegipa aro dal·begipa, manigipa aro gitchamsrangbatgipa dakbewal ong·a. Ia manianiko Meghalaya, Assam, Tripura, Bangladesh aro Nagalandni biaprango name mingsongbee manironga. Nagaland sorkari Novemberni 21 tarik A·chik jatna Wangalako dakchina aro manichina salko on·aha. Ia somoio Nagalando dongenggipa pilak songrang salsa ba salgniona manie re·badilenga. Wangalani somoio panterang damako doke, nomilrang do·meko pote, chroke me·saaniko dakbewalrangko dake mesoka. Chu·bitchiko cheke ringachimna skangni ma·gitcham aro pagitchamrang. Ia somoio dingtang dingtang kal·susaanirangko kal·ata chimna, jedake budu sala, rong de·a, makal pala, wa·pong sika, indakgipa kal·susaanirangko kal·susata. A·chikrang a·baoni ge·e game man·gipa gamjenrang baksa bilsikari nama namgijako nina ba ma·sina gita ba cha·sat so·aniko daka. Cha·satni walku chisamreni krong gita bilduange nokni bolgro joljol dun gita a·leng ba ja·lengona bilangode bilsikari nama ine bebe ra·a. Ba cha·satni walku nokni dingtang dingtang bakrang gita bilange bon·aiode bilsikari namja ine bebe ra·ska. Unigimin A·chikrang Wangalako patigipa, rugalgipa, mite misi saljongna on·pilskana gita manianiko daka. Ia ong·a Wangalani miksonganirang, itu ase ami khan Wangala laga significance. This dance form is known as Wangala dance. The Wangala dance is performed during the Wangala festival, which is the post-harvest Thanksgiving festival of the Garos. He is saying that he is not afraid of anyone. He is strong and his families too. He is the headhunter, a warrior. The dance showcases different types of process involved during the time of harvest. This dance is specially performed during the Wangala festival that is held on 21st of November in Nagaland, giving thanks to Mrs. Saljong after a successful harvest. I am very thankful to the NGTC for inviting me as a guest of honor. And joining you is really a big opportunity for me to share some thoughts with you. Ami khan janibo parise, itu Wangala festival tu post harvest festival ase. Ami khan tribal society te kun kun hoile bi, ki tribe hoile bi, ami khan laga festival tu harvest festival bi thake, post harvest bi thake, pre harvest bi thake, aru bishi similar ase. Poila GTC president koi ja nishina. Aur with invariably eku difference nathaki kena ami khan tribal festivals khan tu related with agriculture. To agriculture tu ami khan laga livelihood thakise, ami khan laga way of living thakise. Itu karne ami khan laga festival, Kun kun laga naam lobi? Ami khan laga, Kachari khan laga Bishu and Aisaki festival koile bi etu bi harvest lagai ase. Koa nishina Ahuna festival bi Sumi Brothers khan laga post harvest te festival thakise. Kuki bhai khan laga Mim Kut bi etu harvest festival he ase. Aru amar Karbi bhai khan laga festival Rongkar, etu bi harvest festival ase. Aru ami khan laga special guest laga tribe, tai khan laga festival Nagriolom, etu bi harvest festival he ase. So all of our tribal festivals are related directly to the agriculture. Acha, ajikali special Dimapur te thaka ami khan agriculture tu aste kuri kene pahori jai ase. Ki karne ase kole, kunba business te jaise, kunba service kuri ase, kunba school khuli ase, enika hoi kene agriculture tu aste kuri kene pahori jaise. Hoile bi ami khan kheti nakorile bi ami khan etu festival tu kuribo lage. Ki karne ase kole, ami khan bi nijor livelihood karne, nijor existence karne kam kura tu business bi harvest thake de. Kam thake, kheti, etu bi kheti ekta ase. Business laga bi ami khan business ketia bhal hobo, Thanksgiving kuribo lage. Aru age te jai kene business tu bhal para flourish hobo karne prarthana bi kuribo lage. Etu nisina service kora khan bi, ami etia service kuri ase, promotion karne bi prarthana kuribo lage. Aru Isor para enika kuri kene service tu dise, etu bi Thanksgiving ase. To kheti tu ami khan khali jai kene kheti te hal mara tu he kheti nohoi. Ajikali laga din laga context te hole, everything we do, to ami khan etu kam tu kuri ase, etu laga harvest thake. Thank you. This dance form is known as Bar Diu Chikla folk dance. means wind, Diu means rain, and Shikla means girl. So collectively, Bardiu Shikla means wind rain girl, who is believed to be a mythical character or a fairy having control over wind and rain as per Kachari, Mech Kachari folklore. It's a privilege for me to stand before you, and I'd like to thank God and also thank the program committee for giving me this privilege to be a part of these celebrations. Yate amakhan cultural diversity kowa toh etu ase. Aji khali Garo community laga culture, traditions nohoi kena, even dusra tribe pra yate perform kura toh amakhan etu dangor kotha toh etu ase, cultural diversity amakhan koi, where amakhan logoti unity, peaceful coexistence, understanding each others, aro amakhan ekjon ekjon, we come to know each other, we come to know the issues and also the rich cultural heritage of our people. Amakhan ekjon ekjon yate jina, eneka program te jina jini hoi. I hope this kind of programs, etu khan nishina every day thakile amakhan kiman aro united hobo, etu bhabana ekta ase. First of all, I'd like to thank the Government of Nagaland, aro also the Tourism Department for giving us this opportunity. Taikhan funding di kena every tribe laga Mini Hornbill Festival etu celebrate kuribole etu dia karne, I would like to thank the state government and also the tourism departments. Koa nishina amakhan Dimapur to amakhan sob jani ase, ami hodai sob gathering te etu koi, Dimapur to ekta mini Nagaland ase, where every tribe of Nagaland yate amakhan jama kuri kena we live together peacefully. Aro situation saile, itya toh amakhan ekdam bhal pra, we understand each others, we share each other's problem. Enaka hoi kena amakhan eke logot thaki ase. So I think it is a privilege to each and every one of us who are living in Dimapur. Amakhan ekjon sob privilege dangor ekta ase. And I think this privilege amakhan laga life te amakhan loi jabo lage aro for future generation a better place amakhan banai dibole try kuribo lage. Amakhan identity saile, we Nagas, our identity is our cultural heritage. Amakhan laga culture pra amakhan identity ase. De, we know, like, our culture, traditions, historical background, amakhan laga forefathers pra likhi kena rakhi dia nai. There is no written thing. Hoile bi, it is passed on to the generations, na? When someone, the elders, tai over age hoise, nohole tai napara hoi jaise, nohole to unfortunately tai demise hoise bi, it pass on again, another generation comes up who knows all this culture. I think it is also one thing amakhan ponder kurina, it is God has gifted us, Isor pra amakhan ke kiba ekta to di kena ase, likhi kena rakhi dia nai, kitab te amakhan laga cultural song hobi, historical background hoile bi amakhan ke likhi na rakhi dia nai. Hoile bi amakhan saile, any automatically the cultures amakhan kunba family nohole kunba leaders logoti ahi kena etu pass on kuri ase. Taking advantage of this, ami youngsters khan ke kobole mon toh, etu culture toh amakhan preserve kuribo lage. Many youngsters ajikali amakhan nijor kotha bi dialect bi kobole sorom, nijor cultural dance kuribole sorom, nijor cultural dress, traditional dress lagabole bi sorom, eneka ase de. Hoile bi, I think we should overcome this and we have to practice and we have to know what our culture is. Ama la culture to koa nishina ama laga identity ase. To specially youngsters khan ke ami encourage kuribole mon to etu culture to aman preserve kuribo lage. Aro itia to we have many learned, educated people in different tribes. To I think we'll have to preserve in written, document it, preserve kurina for our younger generations. Otherwise, slowly, because of this aman ekdam sob tribe ekilogo mingle kurina thakba, sometimes it may get lost or asti asti ama la cultural tradition bi harabo. Let's unite and work and uplift the cultural identity of our tribe and of the people of Nagaland. So with these few words, I conclude my speech. Thank you once again, and also happy Wangala to all of you. Thank you. Leaders from different Garo villages and units, thank you so much. All those persons who has came and took part in the program, thank you. Last but not the least, all the public present here, big thank you. This program would have never been possible without your presence. May God continue to bless you all in all days to come. Happy Wangala, Mitela. Let us all close our eyes and let me look to God in prayer. Jehovah Jireh, the Lord my provider, we give you all glory and honor for giving us this wonderful and blessed day and leading us thus far throughout this program. We pray that, Lord Jesus, may your presence continuously to be with them. Dhanyabad dina apna blessings, protections mangina pratna kuri lese. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Viewers, apni khan dikhi paise aji Wangala Mini Hornbill Festival laga opor te. Etu tu organize kurise Nagaland Garo Tribal Council, sponsor kurise Nagaland Tourism, Government of Nagaland. Yate Wangala Festival tu ekta post harvest Thanksgiving festival ase. Thanksgiving to God Sun Nisi Saljong for fruitful and successful harvest. Dikhi pai ase ki yate more than 1000 manu khan nishina ahi kene participate kurise. Enika nishina GPs khan, hohos khan bi ahi kene attend kurise. Yate ami khan laga guest of honor SK Khampai para bi janai dise ki ami khan laga tribal festival tu bishi similar ase and it is all related with agriculture. Hoile bi ami khan itya younger generation khan para ami khan dikhi pai ase ki ami khan laga agriculture tu practice nokuri kene business nohoile bi teachers nohoile bi government jobs khan te bishi jai ase. Hoile bi ami khan napahoribo lage, we have to preserve, promote our culture koi kene bi janaise. Enika nishina aji laga special guest ase Dimapur DC Dr. Tinu Chungshi Chang para bi janaise ki ami khan laga culture aro diversity tu aji laga performance para bi dikhi paise koi kene bi janaise. Aro culture, unity aro heritage tu ami khan laga manu khan ketia bi napahoribo lage aro where there is no unity, there is no diversity koi kene bi janai dise. Enika nishina Dimapur DC para bi khushi pa bi janai di ase ki Government of Nagaland khan para enika organize kuri kene enika mini festival rakhi de etu bi bishi khushi pa ase. Yate laga enika festival para ami khan khali ami khan la Nagaland state nohoi kene hoile bi outside of India te bi ami khan la culture te bi promote kuribo paribo koi kene bi janai di ase. Aro yate minorities communities khan ke bi janai di ase ki apni khan kiba problem thakise koile bi ami khan we are there to help you koi kene itya DC para bi tai la kotha koa homoi time te janai dise. Enika nishina Dimapur te ekta commercial hub ase Nagaland laga. Yate ami khan dikhi pai ase ki different culture, different caste sob mili kene ekilog te buhi ase. This shows that we are in peace. This shows that we are in unity. Ekilog te enika peacefully ami khan Dimapur laga jaga te boha tu bi khushi pa bi tai para bi janai di ase. Itya karne iman ase. For more news and update, keep watching Global Window. That's your reporter Yao Ngamla with my camera person Anungai Jami reporting from Iralibil village, Dimapur.